TV. Исәнмесез татмыстывы телеканалын яратып караучы тамашачылар. Сезнең белән мин Ранил Нуриев, Демәк телеканалының төп хит парады музыкаль биеклекне башлыйбыз. Календарь битләрендә кызыл белән билгеләнгән көннәр бер-бер артлы үтә тора. Аларның һәрберсе безнең өчен кадерле һәм кирәк. Әмма араларыннан бер көн җылылыкка, матурлыкка һәм назга аеруча бай. Әйе дуслар, сүзем 8 март турында. Бүген тапшыруыбызда халыкара хатын-кызлар көне турында сөйләшербез. Президентлар бу бәйрәмдә кемнәрне котлый, нинди бүләкләр бирә? Җаваплар алдагы 1 сәгать дәвамында. Бәйрәм чыгарылышы булуга карамастан күңелсез хәбәрем бар дуслар. Алсу һәм Азат Фазлыевларның хит парадыбызда шактый вакыт яңгыраган «Ишам синең яныңа» җыры ни кызганыч бу атнада төшеп кала. Әмма кәефебезне төшермик, бик тиздән җырлы гаилә музыкаль биеклеккә кабат әйләнеп кайтыр. TMTV Production төшергән мауыктыргыч клипны хит парад кысаларында соңгы тапкыр карагыз. Ишам синең яныңа, яныңа. Җилдә, буранда димин, беләсә дә, тотмый юлларында. Йөрәк, сөюгә тулган, ишам синең, синең яннарыңа. Җилдә, буранда димин, беләсә дә, тотмый юлларында. Йөрәк, сөюгә тулган, ишам синең. Бу атнада хит парадыбызга татар эстрадасының легендасы Хәмдүнә Тимергалиева килеп кушылан. Музыкаль биеклекнең яңа катнашучысын каршы алыйк һәм аңа кызыл ярышта уңышлар теләп калыйк. Игътибар экраннарга, бездә премьера. Хыянәт башысы жаннарда Таптадым сапсию хислерин, хислерин Нишләдин, сиркәм нишләдин Qalsam da kümergə Balbalar ne gibi dağlarda Bir kim yok həlim ne qaqlarga Yaraman
кескен икмәкләр ябышмый. Өзелеп сигәннәр ялгышмый. Вәгъдәсен изгәннәр кавышмый, кавышмый. Мәң иттен сөйләп язмышмый. Балбалар нек елый таңнардан, бер кем юк хәлемне аңларға. Уйнаклап жил керді ораған, ризауа табимсың яраға. Хит парадыбызға узған аптада келіп кірген Айгүл Рахимова 8 март бәйрәмін бик ярата. Бұл күнне нешік яратмайсың енді? Тирә-яқ шешеклерге, матур сүзлерге, йылмайлы қарашларға көмілі. Йылның һәр күні шундай болсын иде деп сөйләде Айгүл. Жыршы үшін иң шәп бүләк ол сәяхәт. Егетлерге кеңеш, Айгүл Рахимованың күңілін күргә теләсәгез, аны сәяхәткә дәшегез. Қал, қал менің жанымда, сүй, сүй мен.
Зинира һәм Ризат Рамазановлардың июньдә 8 март көнне шын бәйрәм рухы хөкем сөрә. Бу аңлашыла да, Рамазановлар гаиләсендә кызлар икәү бит. Бәйрәм көнне өйдәге эшләр Ризат кулына күчә икән. Бүләкләргә килгәндә гаилә башлыгы кирәкле әйберләр генә бүләк итәргә тырыша. Кулга алган саен бүләген сине искә төшергә тиеш дип белдерде җырчы. Рамазановлар хит-парадыбызда бер пәп итеп үпкәннән җыры белән катнаша. Җырга клипны татар шоу-бизнесында клиплар төшерү буенча лидерлар рәтендә булган TMTV Production төшергән. Шандырма җыры белән кит парадыбызда катнашучы Лилия Хайруллина 8 мартны көтеп алмый. Бу көн миңа гадәти көн кебек. Ләкин бәйрәм булганнан якыннарыма чәчәкләр бүләк итәм диде ул. Бәйрәм көнне җырчы үзе бүләкләр көтми. Лилия еш кына бәйрәмдә бүләксез калып, башка көнне бүләкле була икән. Кинеп, фанатларымны бер үк, қойырма.
sebeptir başımda. Музыкаль бейклік хит парадында қолығара қатын қызлар күні қам әлігі бейрімді беріле тұрған бөлеклер тұрында сөйлешебіз. Өзімді егіт кіші боларақ 8 март алдынан иратларының менде сұрау бұршуын яқшы білем. Гүзел затларға нәрсе бөлек етерген. Егітлер, сізге ердәм етіп, қызларға менде бөлеклеріні бермәуін яқшырақ екенін сөйлерге тілейм. Бірінші ширатта гүзел затларға кухне білен бәйлі әйбірлер бермәске кеңеш етілем. Шулай ұқ ясалма бізену әйбірлері бір негеде ярамай тұрған сувенирлар қызларының кейфін шүрге мүмкін. Хит-парадымыздың алдағы қатнашушысы Айдар Галимов бұл қағидаларын яқшы біледір. Хайыр, Айдар әфендіге бөлек деп біршыласа да ұқ, бір жырласа шул жейді. Сыр беріп қойма, еші біз әлі тымағына. Кейді күннер, келі де кетті. Еп, ешейдік, ешейдік кеші. Кейіпсін күннер, кетсін күннер, беріш мәйірік. Ерік еш деп ешірге керек.
Китсен күннәр, китсен күннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Исә җилләр, җилләр исә, исә дә исә. Җил искән якка исмәдек, ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Китәгеннәр килә дә китә. Яп яшидек, яшидек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Байлык түгел бай булу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә ошмаслык булсын түккән көчләрең. Алсын җирдә матур эшләрең. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яп яшидек, яшидек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яп яшидек, яшидек кичә. Китсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Хатын-кызга күп кирәкме инде? Чәчәкләр һәм бер җылы сүз әйтсәләр, эрибез дә китәбез. Иң мөһиме, яраткан кешеләребез яныбызда. Балаларыбыз исән-сау булсын, дип сөйләде Илмира Нәгыймова. 8 март көнне җырчы беренче чиратта Instagram аша аны тыңлаучы гүзәл затларны котлый. Шулай ук үземнең һәм тормыш иптәшемнең әниләренә шалтыратам, диде ул. Музыкаль бийеклек дәвам итә, дуслар. Экраннарда TMTV Production төшергән әткәемнең бәләкәй кызы клибы белән Илмира Нәгыймова. Балам диеп,
татлы күшітән әшің, Юртәсің мі қоман күсәңді. Бола шағым йылар оғымында, Жиллер кібік сізілмей ұзды. Эстрада біздің үзі қошы Зейнеп Фархадинова үшін бүләкнің шын көңілден берілуі мүхим. Әне дә бүләк, бие дә бүләк. Кішінің көңілінде ізгілік болсын, бүләкләрі шын көңілден берілсін. Әнәрсә беру мүхим түгіл дежіршен. Зейнеп ханымға берілген ең оригинал бүләккә келсәк, узған ел 8 март білен құтылап жіршіға бір тыңлаушысы шкатулка бүләк еткен. TMT Production түшірген «Мен сені сүйгенмін» көптерінен клипі білен хит парадымызны Зейнеп Фархадинова дәвам етеді.
Рестема Саевны Холығара Фатын қызлар күнде вақытты бик тығыз. Жершінің бейрен білен қытлысы гүзел затлары шул қадар көп үлгіріп күнә жеткер. Рестем 8-ші март білен қатынын, қызларын, әнисін, ұстазларын, апаларын қытлы екен. Әбіреклерге келгенде қатын қызларға темлі конфетлар беруіне қолай көрі Рестем. Гүзел затлар елға бір күн гіне болса да тойғанша конфет ашасын. Олар бит біз ер-егітлерге ұшарға тұрышып, фигура сақлын деп, көп мі тұрыша деп күлді Рестем Асаев. Музыкал бейіклік тәжірші TMTV Production түшірген 7 ел шатында клипі білен қатнашан. 3-ші орынға лайық болған клипіні біргәліп қарайыз. Қалдым мен жиде ел шатында, ойларым тек сенің хақында. Ойладым жиде қат янында, жиде ят саласың сен мені ялқыныға. Жиде ел шатында ұғалдым, жиде ел шатында ойландым. Жиде ел, жиде қат сен мина, жиде ят азғына уақылым жоймадым. Жиде ел шатында ұғалдым, жиде ел шатында ойландым. Жиде ел, жиде қат сен мина, жиде ят азғына уақылым жоймадым. Қат жиде ят, барында юғы сәй аңлар шақ. Алай бит ярамы, ерәгім аңламы, бұлсадай кәуләп янар шақ. Жиде юл шатында юғалдым, жиде юл шатында ойландым. Жиде юл, жиде қат сен мина, жиде ят азғына уақылым жоймады.
шатында бір үзім. Сүзіме ялғанмай хиш сүзім. Яратмайым, яратмайым, өтті дейіп қабатлайым. Е Құдай жаныма бір түзім. Жиде үл шатында юғалды. Жиде үл шатында ойланды. Жиде қат сен милан жиде ят, азғына уақылым жоймадым. Жиде үл шатында юғалды, жиде үл шатында ойландым. Жиде үл жиде қат сен милан жиде ят, азғына уақылым жоймадым. Жиде үл жиде қат сен милан жиде ят, азғына уақылым жоймадым. Қозғына уақылым жұймады. Е Құдай, жаныма бер түсім. Екі үрек деп жырлаушы Мәскеу егітләрі DJ Радик хәм Айрат Сафин 8-ші март күнні тұрмыш іптәшілерін хәм әнилерін қытлайып. Егітләр көбейтіп түрлі бізену әйбірләрі сатып алады, сұңыннан оларыны кімнәргә бересін хәлітен. Ең яқшы бөлек шешек бәйләме. Ұзақ етіп үзләп ересі де ең. Барлық қатын қызларға да ұшы деп кенеш берді олар. Мәскәу кенешлерін өте башлағанша егітлерінің клибін қорып. Бұл атнада олар мақтауыны екінші орында. Ихтибар экрандарға. Қадірлі балам, барынай, терезеден көзіңді алмайсың бітанайым. Бар бір сәк тұшқа чықы. Бар, яқшы балам, бар. Сыққан едім, бір чибір күсіздерге. Махаббатның шашаға туы, елдізларның балқуы, екі ерек паршы ала, ертәңі таңнар атуы. Бір-біріне сірілі көзілері, нұрдай балқы юздары, көңілеріне жилкіндері, әші-әші сүзілері. Үстемесін бар мәңгі бірге бұлсынлар. Тұрмышларында гел бұлсын ақ юллар. Шундай матурлар, үйкесі де ғашықлар. Күстеймесін пар мәңгі бірге бұлсынлар. Yeah.
Татарстанның атқазанған артисті Филюс Кахиров 8 март көні бірінші шыратта тұрмыш иптәшін құтлай. Филюске 2 ұлы да қошыла. Егітлер әнелеріне өз қолары білен ясалған открыткалар әзірләсе, шешек бәйләмләрі хәм төп бүләк әти кішіден екен. Төп бүләк дегендә Филюс мисал үшін театрға билетларыны атады. Театрдан соң тұрмыш иптәшегізді романтик кешке ашқа шақырсаңыз бола деп кеңеш берді жүрші. Егітлер, бұл бөлек идеясында істе қалдырғыз. Музыкал бейкілікнің абсолют жеңушісін қоршы алабыз қан тұңғыйыз. Нишләтим сон йөрәгемне сине ярата инде янса яна кисәк я син дип жаната Парашымны Болмай шол көрмей Ақылымнан яздыра Ялындырып ерулері Юрегімні яндыра Онут дейсен, онутырмын Яратсан, яратырмын Жиллер булып, иркелермін Yeah.
Музыкаль бекле хит парады ахырына яқынлашты. Жершыларны тиешілі басқышларға урнаштырды, хазір енді сау булашсақ та болан. Мен Ранил Нуриев барлық гүзел затларны халықара хатын қызлар күні білен қытлайым. Ең мүхімі болығыз. Сіз болсағыз, башқасы барысы да болыр. Келесі үшірашылара қадар. Пока! Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап Ателье» – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр «Мейкап Ателье» –